Donald Trump NATO elai loiyóre guccá óiyore Yurop decóttu militeri ókkolóre neelai loi aníbo héen hoitó sar. Donald Trump ore US or mochúr media The Economist, ítara hoitó sar de ki Donald Trump hoó de íba uggúa biggest war loser, yaáni laráir mazé óitte de bodda uggúa oçoiya. Donald Trump e ek torfóttu dawa gorédde añára bodda zit hásil goijjí larái ibár mazé. Ar ek dhákottu nizor decór mediaye foijjonto hoódde ki Donald Trump bodda óça háiye larái ibár mazé Iranor fáñti. Aziya éilla Donald Trump or uore hokkán hotá uiththé de íinoré añára study gorí. Aijja óilde ki 11 Epril 2026, din óilde cónibar. Aijjar riport motafek yián zana zadde, US or mochúr newspaper or mazé aiccé de, The Economist e leikké de, Donald Trump hoó de íba uggúa bodda laráir mazé óçoiya. Zennúa Iranor mazé keéne golibó, Iranor mazé keéne neelibó, honó plan, honó mocuwara, honó idea no accíl. Iranor mazé kiyólla attack goijjíl yían nize yó hoói no fare. US or ar uggúa de mochúr channel zennár nam óilde ki Politico, ibáye hoitó sádde ki Donald Trump or zoriya Republic Party yó óçibo de dahá zar, Donald Trump or zeggúa Congress Party asé, íba yó óçibo de dahá zar. E larái ibár zoriya Donald Trump e becá-becí bonnai hamai félaiyé. Ar ek dhákottu CBS News or mazé hoitó sádde ki Donald Trump loiyóre yar age Pakistanor zeggúa Shehbaz Shorife hotá hoóil, íbar mazé Shehbaz Shorife Lebanonor issue aiccíl héen hoór, Lebanonor mazé ceasefire óibo de yían aiccíl héen hoór, ba Donald Trump e ammáttu beimani gorér. Donald Trump ore ar uggúa mediaye théceradde ki USA de Iranoré dómki dil de Stone Age or mazé nizaibó hoiyóre. But íin USA ye dómki diyé de noó, Donald Trump e dómki diyé de noó, Donald Trump or foolaye dómki dil de. The Japan Times, Japan Times newspaper or mazé aiccé de Donald Trump e hoddúr attack gorí faribó de yían Irane yó buzí faijjé, dec duniyaye yó buzí faijjé. Donald Trump e limited attack hoiyóre Iranor uore attack gorónor fore bodda óça mani félaiyé. Donald Trump duniyair muúntu expose ói giyói. Donald Trump or okát hoddúr de yían. The Guardian newspaper e hoitó sádde ki Amerikar uore honó biccác nái, zeggúa 200 tolla buliyóre Iran loiyóre negotiation ceasefire óibo hoódde yíanor. Tóile yián loiyóre añára buzí farir de Donald Trump or bonnai, US or bonnai dec duniyair mazé becá-becí supply ói giyói. Even US or mazé foijjonto Donald Trump expose ói giyói, Donald Trump fel giyé de yían. Tóile e situation or mazé Donald Trump ar de US or zeggúa defense minister asé Pete Hegseth, íbaye hoitó sádde ki US zitté. Ítarar decór mediaye foijjonto, channel e foijjonto no maner ítara zitté de yían. Kiyá yíanor mazé tará zit no dekédde. Egos egos ceasefire or request goitté goitté gorédde étolla buliyóre. Tóile eké fór mazé USA nam loiyóre zekkán dóngco óiye, US or history r mazé honó thaimor mazé noó. Háir, Benjamin Netanyahur hotár mazé tháar di no fari, besara US or nam bilkul dóngco gorí félaiyé. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.